Tapi enak siang-siang di pos. Ujuk, siang-siang masih tidur aja anak muda. Mau jadi apaan rambut doang gondrong kagak nyopet. Ah, mana gua lupa lagi beli rokok. Mang ngopi doang kagak enak ya. Lihat dulu duit. Lumayan goceng. Ini goceng ya. Apa? Pel, Pel, jagain kopi gua jangan sampai ada yang minum lu. Lu minum gua tebas pala lu, gua cukur rambut lu. Ya. Hei. Pel, bocah siang-siang tidur be. Kopi nih. Tompel kali ya. Pel, Pel, kopi gua minum ya. Juga. Enak banget, Pel. Kopinya. Makasih, Pel, gua cabut ah. Bang. Ada apaan nih Bang Gondrong? Beli rokok, Bang. Rokok apaan? Rokok filter, Bang. Filter. Goceng aja nggak usah banyak-banyak, terbatuk. Goceng mah sekarang goceng. Goceng baik. Goceng. Ya bujuk, emang lu kata gua serangga gitu biar gua mati. Lah emang apa? Gak lahir gua kasih sama bon cabe, mati gua Tadi ntar. lu beli apa? Gua beli rokok, budek amat. Oh, iya, apa gua tungguin ini, gua kasih nih. Astagfirullahaladzim, gua males dah kalau beli kayak gini, Bang Ucok. Gua beli rokok kan, bukan sampo. Bang Gondrong, Ah. ini warung tradisional, Iya. ya kan? Gua kan Jadi kalau yang beli di sini tuh harus berfaedah. Iya. Tadi beli apaan? Rokok, bukan sampo. Ini yang goblok gua apa lu sih? Bang Ucok malah enggak? Ah, lama udah kopi gua keburu dingin dong lu. Ya udah gua beli rokok. Nih, batang aja ya. Goceng, goceng. Ini udah belum sih? Udah. Iya, goceng. Goceng Lama. sebatang sekarang. Goceng 3, orang gua beli kemarin di sono goceng 3. Di mana? Di sono udah. Kan dasar orang gondrong lu, dasar lu mau kalah lu. Bali, Bali. Lu goceng mau banyak. Oh, iya. Makasih, Bang. Dasar lu gondrong lu. Rokok sekarang mahal banget, goceng 3 anjir. Itu goblok kali ya. Masih tidur aja siang-siang. Bujut. Kopi gua dipinum benar-benar baik, Pel, Pel. Kerjaan lu ngolor dong, kopi gua habis. Ah, gila banget bocah. Gua banting lu. Net. Gua seduh kopi dulu dah. Rokok gua awas lu. Kerja isep lagi rokok gua awas lu. Seduh kopi dulu ah. Kayak lu, sore juga. Pel. Pel. Oh, siapa, Pel? Pel. Kuliah. Besok ya. Mantap berarti emang paling enak rokok punya temen. Pel. Kalau gua ambil satu lagi ya. Sayang kan nggak ada yang ngisep. Yang ada yang aneh ini. Lah, rokok gua mana yang 3 biji? Berantem ini mah kalau kayak gini jatuhnya. Berantem nih sama gua. Rokok lu isep, kopi lu minum. Gua 2 kali bolak-balik nyariin rokok, nyariin kopi, apa yang mari gua lihat kagak ada juga. Bener-bener lu, Pel, kerjaan lu molor doang, Pel. Gua astaga ya Allah. Agak enak kan kagak ada rokoknya pisan. Tega bener lu mah, Pel. Anjing malah kagak bangun-bangun lagi. Tompel kagak bangun-bangun betul. Woi, bangun! Bujet dah. Kuat banget tidur lu. Lu ngapa, Dul? Rokok gua lu minum, salah apa lu? Rokok lu isep lu ini ya, minum lu apaan be kopi gua. Gua kan tidur siang-siang tuh. Aduh. Mau jadi apa, Pel? Astaga ya Allah, Pel. Lu kagak kasihanan sama gua. Tadi rokok di sini mana? Lah gua kagak tahu. Lah, bukannya lu yang ngisep? Lah, gua ada lagi tidur tuh di sini. Gila lu, Pel, cuman ada kita doang berdua, lu mau alasan apaan lagi, Pel? Sekarang rokok gua kagak ada, tinggal kopi-kopi acan. Gua kagak minum, kagak ngisep rokok lu pisan. Gua kan lagi tidur tadi. Lu bikin gua emosi, lu bikin gua emosi. Sumpah dah lu kawan apaan, Pel? Duit nyari duit susah, rokok lu isep, kopi lu minum. Lu mau gimana sih lu? Eh? Bel? Mana, Bel? Lu mana? Mau ke pos. Gua juga mau ke pos nih. Ya, Tompel lagi tidur, bangunin yuk. Belum bangun juga nih. Belum. Udah gila. Yuk, yuk. Ah, elah bisa yang ngabisin rokok sama kopi doang lu. Gila harus lu nyari kagak mau lu. Ya, tinggal kopi gini emang enak kalau kagak ada rokoknya. Ya gua kagak tahu, Dul. Assalamualaikum. Obat gua. Lu ngapa? Goblok Lu ngapa, goblok? Lu ini, gua lagi tidur disiram. Ngaco ya? Kesel banget gua. Emang apa? Emang apa? Lu ngapa nanya-nanya emang apa? Goblok. Emang sih, Bel? Lah ini disangka ini gue yang minum kopi, gue yang ngisep rokoknya dia. Lah kalau bukan dia siapa lagi? Kan gue lagi tidur tadi. Gua tadi yang minum ya elah kopi dong. Lah kok nggak ngisep tadi gua habis makan? Lah, lah enak-enak banget lu kopi segala apa minum lu. Anjing banget lu. Kopi gua lu minum, rokok gua lu isap. Tuh dia yang ngisep, dia yang minum pada. Lah emang gua mana tahu lu adanya di situ doang. Lah, lu juga sama. Ayo. Apa-apa gue ini salahin. Ya sama lu berdua, bertiga, berempat, berlima, keluarga lu Ah, sama. tuh, pulang aja lah. Gembel banget lu. Ayo, lu ayo.